координатора групи «Інформаційний опір». Вітаю вас, пане Костянтине. Добрий день. Скажіть, будь ласка, на чому ґрунтується ваше, ну, таке припущення, я так підозрюю, чи ви може роз'яснити нам, на чому ось ваша думка з приводу того, що вдарив коронавірус по окупантах? Ну, є определена статистика, це, во-первых, вона как бы фиксируется и поступает с оккупированных территорий о заболеваемости населения и личного состава оккупационных формирований. Это во-первых. Во-вторых, у нас есть разная инсайдерская информация о ситуации с коронавирусом, в том числе и в вооруженных формированиях оккупантов. А, власне кажучи, те, що коронавірус, так би мовити, покривають іншими діагнозами, а от наявність, якщо, можливо, маєте теж якусь таку інсайдерську інформацію щодо тестів, чи забезпечені там люди і громадяни, в першу чергу, України, чи роблять там тестування хоч якесь? Понимаєте, да, там ситуація в самому початку пандемії, там ситуація взагалі була парадоксальна. Чому? Тому що не було ні тестів, ні... значит, оборудование соответствующее, которое бы позволяло, ну, выявлять людей заболевших, вот, и их лечить. Определенное количество тестов там, конечно, присутствовало, ну, они были, их завезли из Российской Федерации для, скажем так, для верхушки оккупационной администрации и командования. Вот, но ситуация с заболеваемостью там очень быстро нарастала, ну, в плане того, что стало отрицательной. Значит, там пошла ротация среди вот этих вот их там нетов, заехали офицеры российские, вот, из вооруженных сил Российской Федерации. Значит, которые имели контакты с зараженными людьми у себя там, в Российской Федерации. Вот. Есть статистика, она показывает от 20 до 26% превышения уровня заболеваемости пневмонии и РВИ. Ну, так как есть негласное распоряжение руководства оккупантов не фиксировать дальше коронавирус. Вот. Ну и, конечно, наблюдали мы это подготовку к этому победобесию, так же, как и в Российской Федерации. И лишь в последний момент они начали задумались о том, чем это все чревато, и притормозили с этим вопросом. Тобто, а підготовка на святкування 9 травня припинилася повністю чи не повністю? Чи буде це святкування? Чи будуть збирати тих людей? Ну... официально как бы руководство этих двух образований оккупационных якобы приостановило. Ну, вы же понимаете, это все происходит по команде из Кремля. Дадут команду продолжить, они продолжат. Ну, до самого последнего момента, ну, по нашей информации, подготовка продолжалась. Как приостановили. Ще скажіть, будь ласка, з приводу допомоги, то ж таки Червоного Хреста, чи від України, наскільки реалістично можуть наші громадяни отримати, тому що йшлося, зокрема, буквально нещодавно, можливо, не повний місяць тому, що є ймовірність того, що ті ж таки окупанти допустять ось цю допомогу, якщо вона буде потрібна. Ну, я не знаю, що на сьогодні? Якщо буде предметом переговорів трьохсторонньої контактної групи в Мінську, якщо там будуть зустрінуті якісь договоренності, отримані якісь определені гарантії, то вполне возможно оказать какую-то помощь. Но вы понимаете, опять-таки, где гарантия того, что эта помощь Красного Креста и Украины не попадет, ну, скажем так, или не будет заблокирована руководством оккупантов. Ну, то есть там где-то придержано или расхищено. То есть тут непонятно. Я не знаю, как это все дело проконтролировать или достигнуть каких-то договоренностей и выполнить. Но, конечно, хотелось бы, чтобы была достигнута какая-то договоренность, и население
отримали цю допомогу. А що стосується медперсоналу, чи є інформація про те, як у них зі здоров'ям? Тому що, враховуючи те, що захист, індивідуального захисту у нас в медичних закладах є, а як там? Ще до всіх цих епідемій, до розпространення коронавірусу, на окупованій території испытывали определенный недостаток, скажем так, проблемы с комплектованием персонала медицинским своих лечебно-санитарных учреждений, в том числе инфекционных отделений, вот, то есть врачей-инфекционистов. То есть, а с началом эпидемии, когда нагрузка резко возросла на медицинских работников, чтобы вы понимали, комплектованность в отдельных учреждениях доходила все лишь до 50-60%. То есть укомплектованы они были лишь наполовину. Сейчас нагрузка резко возросла. Вот, определенные условия работы медицинского персонала создались. Ситуация, да, тоже нельзя сказать, что она улучшилась. Я зрозуміла. Ще є запитання моєї колеги, так? Ні, немає. Спасибі вам велике, що знайшли, пане Костянтине, час долучитись до нашого етеру і розповісти, як зараз відбувається на непідконтрольних територіях ситуація із розповсюдженим коронавірусом, зокрема, і в якому стані медики, і громадяни України, зокрема, яким ставлять зовсім інші діагнози. Спасибі вам велике. Костянтин Машовець, координатор групи «Інформаційний опір», був із нами на зв'язку.